Malɛ yɛn Nuɔrɛ diaal. Bä te guey ma ŋän busy lɔŋ thin. Bia wä ŋuan di. Tɛ mi cɛ dɛ bä lar wä ŋän. But cɛ la gua̱a̱r la ben raar kɛ bia jɔw de bia ilin yɛn Nuɔrɛ diaal run muɔ̱n. Ram bi kɔn ben mucä kɛ tham cɛ la ti jɛ na tham ba tɔa. Mi ci bɛ rɛc mucä kɛ tham. Ɛ jɛ ɛn ŋan mɔ. Mi ci tham mi cɛ jɔc and then bɛ ruac bɛ nyɔk ga and then bɛ nyɔk kɛ reset. Ko ya ci tham jɔc canɛ bɔ. Ci ben ŋa ra kuɔth daŋ diɔk. Wun ni nɛ ji̱ mɔc wut. Bä ruac kɛ kui̱ ji̱ käny. And then bä ben kä pan kɛ ra bä kɔn ciaŋ cɛ nɛ riɛn wä diaal ya ben ti. Cä bi jɛ nyɛ lɔŋ. Bi ruac ni mɛn. Pee mɔc wut ɛmɔ. Ca a la nu kɛn wä kɔn. Ca kɔ la ji̱ kum. And then in tɛt mɛ ci ji̱ Loŋ Cok, sorry, ji̱ Loŋ Cok. Ji̱ Loŋ Cok ca lar kɛn kɔn ca kɔ la ji̱ kum. So mɛ ci ji̱ Loŋ Cok ca lar kɛn cikɛ ji̱ kum. And then ci ma päth ni tëë kɔn in ti jiäk kɛ kum cikɛ la ma päth na wäl. So mɛ dan kɛ ma päth na ma ŋuan. Ɛ ti kɔn in jiäk kɛ kum. Ɛn tɛt mɛ ci ji̱ Loŋ Cok kɛ nyɔ lar kɔn ca kɔ la supporter kum. That mean ci ma päth ti lar kɛ rɛy Nuɔrɛ jiäk cikɛ la di. Cikɛ la wäl ɛn tɛt mɛ kɛ ci ma päth Loŋ Cok cɛ bä raar kɛ kua̱r kɛ diaal ca lar kɔn ci kɔn ji̱ kum. Ɛ good news nɔnɔ kɛ kɔn White Army, especially kɔn ji̱ White Army. Ɛ good news. Ɛ kɛl nɔnɔ. Kɛ kɔn Nuɔrɛ, ɛ good news kɛ kɔn Nuɔrɛ bä. Ɛn ɣöö kɔn cakɔ ruac te kumɛ cakɔ jɛ nhɔk kɔn ji̱ Loŋ Cok. Ji̱ Loŋ Cok, congratulation. Kɛ ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl ɛ gaat muɔrɔkun. Kɛl mɛ cɛ bä lar ji̱ Loŋ Cok nɔnɔ banɛ tha̱a̱ŋ city ni banɛ kɛ lɛ nyɔk guey rɛy Nuɔrɛ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn, gaat ma jiö wänɛ mɛ gɔwkɛ, kɛnɛ thi̱n duɔl kɛ rɔɔdiɛn gɔwkɛ. Gaat ma jiö ka thi̱n kɛ dämandiɛn ɛ gua̱a̱ŋ ka thi̱n, ɛn gat ka thi̱n kɛ da̱r rɛw diaal gɔwkɛ bä thi̱n tekɛ thi̱n. La̱r kɛn plan ni kiɛn guɛy kɛ kɛn ti kɔn in diɛn ni la̱r kɛn. Inshallah kɛ mi lorɔdɛ kɛ ti puɔth, inshallah bi mi ti gɔw bikɛ jɔɔy. Ɛn kui̱ mɔ tekɛ gua̱a̱ŋ kɛnɛ däman. Bikɛ jɔɔy. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mi dee lar yɛ Nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw wi̱i̱ ji̱ känyɛ. Wi̱i̱ lɔkä mɛmɛ jaathin ka thi̱n ɛ lɔw bä. Lat kɛ nyinkiɛn mɛnɛ lɔkä ka thi̱n lat kɛ nyinkiɛn ɛ kɛn bä. Kɛ dɔ̱ŋ bi ban tekɛ good news thi̱n bä as soon as possible. Lɔw cakɛ bi bɛl lɔŋ ko̱r tekɛ ko̱r bä kɛ ji̱ pan ka kɛɛl kɛ tekɛ ko̱r. Guäth mɛ kɛ ji̱ käny kɛɛl yani cakɛ bi la bɛl kɛ lɔw mɛ kɛ kɛ jɔɔy, lɔw cikɛ jɔɔy, cikɛ wä lɔw cikɛ jɔɔy. Lɔw ka ko̱r ni wä lɔw dhɔr mi di̱i̱t. So ka ko̱r ka nɛ rɛy ko̱r. Ŋän ciɛ ŋän kɛ ŋäcdä. Lɔw ka rɛy ko̱r ti lɔw ti te raar ti lɔw ti ba wä kɛ wä ko̱r. Lɔw tekɛ rɛy ko̱r, tekɛ rɛy ko̱r. Pee ji̱ käny kä tekɛ rɛy ko̱r ki pan ka ca rɔ däänä rɛw. So lɔw ka thi̱n ka rɛy ko̱r. Ɛn dee la naan nɔ, lɔw ka thi̱n ka rɛy ko̱r tekɛ thi̱n rɛy ko̱r ɛ wä. Diɔ̱k yɛn kɛ kui̱ pan ka kɔn mɛ cɛ bok thiaŋ canɛ yɛ ŋa̱c. Di̱n di̱n cɛ jiɛn kɛ wa thiaŋ inan cɛ wä kɛ riathkiɛn la buɔ̱näkiɛn ikɔn. Cikɛ wä kɛn tɛ̈t kɛ buɔ̱näkiɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ wä kɛ. Cikɛ wä bok kä diɛl. Cikɛ bok kä diɛl ɛn gueth inan. But thilɛ kasarat yɛn ilɛ kɛn bok cakɛ ŋa̱c kɛnɛ ben. Cikɛ bok lakin te kui̱ yiër in bi cakɛ yuɔr dɔɔk kɛɛl kä dee kɔ la yuɔr kɛ kɛ ca ŋa̱c kɛn mɔ dɔɔk mɔ gɔaa mɔ thiɛ ca rɔ bar. Cikɛ yɛ dee mɔ ambot a dee mɔ yɛn dɔɔk ko ca bot ni nɛ puɔ̱ny nɛ bot ba ca duee cɛ jay ni piu cɛ kɛ piu. Ni rɛ bot dee diɛn da mi dɔɔk mɔ gɔaa nɔ. Ca rɔ ko bar ko thɛ dɔɔk mɔ gɔaa thi̱n. So dɔɔk mɔ gɔaa tɛɛr in dee ni ti kɔn in dee ti duackɛ. So yɛn dee lar yɛn ɔnɔ, cɛ rom kɛ rom tɔt. But ca kulɛ wee kɛn wee ni kɛ raar ɛn puɔ̱nykiɛn ɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t wäkɛ kɛ raar mɛ ca̱diɛn. Dɔ̱ŋ run wanɛ mɛ kɛ run kɛ run waŋ kä kɛ run kɛ thiaŋ kä kɛ. Dee kɛ rom kɛ dhɔl. Dee kɛ rom kɛ ŋuɛnɛ. Dee kɛ rom kɛ wun Pan Gak. So yɛn gar Pan Gak ti kɔn la guɛyɛ bä kɛ council wun gɔaa lɔŋ. Jɛn kɔ rom kɛ last week council wun. La tiɛɛrɛ kɛ mi yikɛ ben bia rom kɛ council yɛn kɛ bia ne kula lɛr wä cikɛ cop. Jɛn dee lar nɔnɔ kui̱ mɔ. Kɛ kui̱ Bentiu ci Taban ci cop kä Mayom. Cɛ niɛn kä Mayom, ɛn Taban, cɛ wee bɛ rɛ̈k piny bɛ wä nɛ rɛy Bentiu, bɛ kulɛ can ben, bɛ kulɛ bä duɔl kɛ ji̱ Mayom. Cu ti kɔn lar kɛ na ca wee Pul Jaŋ, cɛ jiɛ Taban lo̱, cikɛ thuɔ̱kiɛn, bɛ lar yɛ gɔaa cɛ gɔ̱r kɛ kɛ na, kɛ thuɔ̱k kä ti jiäkä, kɛ kɛn gaat bulä, lar kɛ jɛ kɛn wun ni ɛn puɔ̱nydɛ Pul Jaŋ, cɛ wä thol nɛn ɛ ɣɔk, thol ɛ ɣɔk dhɔl, ra dhɔl mɛ te ciɛ man ti cäŋ kä cɛ wä ko̱r mɔ la ba kä ba karam ba ɣɔk naŋ kä ciɛ man te pay rɛ bulä nɔ lɛ rɛ jɛ ɛn Pul Jaŋ. La bä Pul Jaŋ, cɛ tɛ kɔn kɛɛl Pul Jaŋ mëë kam ŋɛ thiaŋ information ɛ thiaŋ ciɛ gua̱dɛ. La kɛ ni wä Pul Jaŋ lo̱ bɛ jɛ kɛ Taban ciɛ gua̱dɛ. Pul Jaŋ tɛ thul ɣɔw. Cɛ wä ni ɛn dhɔr gaat dɛɛŋ tɛ thul ɣɔw wä ni mi. Thul ɣɔw ŋuɛnɛ ti kɔn ci wä ko̱r bɛ ben ciɛ run mɛ ci gatdun wä ko̱r. Ba yɛ bä naŋ ni ɣɔk. Mi ci gatdun wä ko̱r ba yɛ bä naŋ ni ɣɔk, thul ɛ kɛn ɔ. So ɣɔk ti kakä ni nööŋ ɛ dhɔl. Lakin te ti pay mi gatdun wä ko̱r. La wɛɛkɛ, bɛ go̱r bɛ ɣɔk bɛ mac kɛ yɛ. Jɛn mac ɣɔw rɛy bulä ŋun ɛmɔ ɛn Pul Jaŋ. La bä ŋut ɛn raan kumɛ lɛ ni lär kumɛ. Kɔn, mɛ ca nɔŋ information jiɛ mɛ kärɛ wä guala banɛ bɛ nyɔk ɛ ɣöö ba nyɔk rialikä. Pul Jaŋ ja thi̱n, tɛ thi̱n ɛ wun ɛmɔ, lär ni lär kumɛ, lär ni lär ja̱a̱nɛ. So wä ba lo̱c yɛn ɛ gaat Mayom, nɔnɔ canɛ bi pɛth thi̱n, canɛ gaat Mayom, bi jiök yɛn luɔc yɛ Pul Jaŋ lial ɛ Pul Jaŋ ni nɔw. Ciɛk nan bɛ puɔ̱ny niɛn cop, bikɛ wä. Garɛ Pangak mi yɛ puɔ̱ny niɛn cop kɛ bo̱o̱n, cikɛ wä. Garɛ Nathir mi a ŋɔ̱ŋ ciaŋ jiɛ ca lo̱c yɛ kɛn. Ɛn raan mi lieth ni wä ba ila ŋɔ̱ŋ kɛ ciaŋ jäŋ, and then biɛ lo̱c, and then kuanɛ guic ni kɛn ɔ. Mi wɛ kɛ ŋɔ̱ŋ bul ciaŋ jiɛ ran lar kɛ kɛ ɛ jaŋ, and then ba lo̱c yɛ kɛn bul. Kɛ wä tɛri pany mi la ran jɛn ciaŋ na duɔr jiɛ kɛ kɛ na dialɛ. La guic tha̱a̱ŋ nathɛ. Cɛrɛ mi kuɔk kɛn kɛ cɛrɛ mi cɛ gua̱dɛ. So jɛ nan dee lar yɛn wɛn mɔ ɛn wun ni information in diɔk yɛn ɛ duŋ Jubɛ. Jubɛ cɛrɛ mi cɛ lar yɛ bɛjɛ tɛkɛ dhɔl bulä mi ca nä walɛ dhɔl bulä mi ca nä ni dhɔl Mayom. Dhɔl ɛ dan ɛ bok kɛ dhɔr yɛn mi ci dan ɛ pɛn dhɔr yɛn ɛ dhɔl kɛl. Dhɔl ɛmɔ, ɛ student derɛ wä university kɛ nyɛ ruɔn walɛ mi kɛ ni ba dul kɔ lɛpɛ derɛ wä university ɛ candidate ca nhɔk kɛ university dhɔl bulä. So ca bar kɛ Jubɛ ɛn walɛ mi ca bar dhɔr Warap, dhɔr Warap mi cɛ garɛ bi jɛ ruac kɛ thuŋ nuɔrɛ kɛ bän luc na jɔ guth kurɛ tɛ kurɛ mi ca wä ŋar ɛn walɛ mi cikɛ ku win thin ɛn gan Mayom, cikɛ win. Min cɛ ŋa, min cɛ garɛ guic cɛ wä garɛ kɛ garɛ Mayom kä cikɛ win. So min cɛ garɛ bɛ liŋ wä garɛ ruac kɛ kɛn kɛ garɛ Mayom, Mayom mi cɛ win. Cuɛ dhol mɔ cuɛ guic rɛy nath cuɛ bar. Dhol Warap ni baran, dhol Warap. Ni tëë kɔn ni ca ɣɔkiɛn wä ma, tëë kɔn ni ca ɣɔkiɛn naŋ. Ti wee ciɛ man kiɛn kɛ video ti kɔn. Cɛ dhol cuɛ bar nhiam nath. Kä cuɛ rɔ nyɔl wi̱i̱ thor bi, kä cuɛ rɔ nyɔl wi̱i̱ thor bi kɛn ta̱t tiɛɛr kä cukɛ wä. Ca dhol mɔ ya bar. Kɛ bärä mɛ, cɛ ci yiëë dɛ jiɛn thin. Cɛ bärä mi la buɔt kɛ cɛ raan cɔ. Lar kɛ thok nuɔrɛ ca raan ca cɔ. Cɔ kɛ jɛ rɛy nan kɛ Jubɛ. Kä thi ram mi ciɛ käp. Kä thi ram mi ciɛ mär thiec. Cɛ raan cɛ nä. Kä dhol Warap. Dhol Warap jɛ nä dhol bulä. So nɔnɔ yɛn garɛ bulä ti kä Jubɛ. Bia thar lɛ nyɔ go̱rɛ gɔaa. Bia lɛ nyɔ luc nuɔrɛ ti ɔkiɛn kɛ kɔn ci nɛ ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ tɛkɛ dhol bulä mɛ ca nä mäni ciötdɛ bä ca lɛ lär ŋä mäni ciöt guan. Lakin ɛn täti mɛ kam inan kɛ duɔɔr ɛn ti ca ciöt guan ca bi mention alɔŋ kä ca bä kɛ lar kɛ din kɛ ciöt wun tɔ bi ben tɔ bä kɛ lɛ nyɔ kuën yɛ ma ciöt guan. Ma dhɔr yɛn lakin dhɔr yɛn jɛ ni dan ni ci dee wä pɛn kui̱dɛ nɛ. Jɛn dhɔr yɛn dhol ɛmɔ. Ca nä dhol Warap rɛy Jubɛ. Kä te di pany garɛ Warap. Lukɛ nä wä mi riɛ thok nuɔrɛ. Diɛw jɛ tiɛɛr rɔ kä Jubɛ jɛn kualɛ jiɔn yɛ pan in Jubɛ ɛn walɛ mɛ. Kɛnɛ run tɛkɛ ra̱a̱t bi bɛ ra̱a̱t thin mi la̱t yɛ kɛ Friday kɛnɛ run liɛp nɛ run kɛ Saturday jɛn ca dhol ɛmɛ ku nä thin. And then kɛnɛ kɛ ruac na kiɛn tɔ bi ben kɛ kä raar tɔ. Kɛ jɛn kɔn kɔcdiɛn kɛ mɛ ba cäpɛ kɛn ɔ ɛn garɛ Warap. Ɛ jɛ ran kɛn ɛ bɛ raar. Kuanɛ kɛ li̱i̱p ɛn garɛ Warap, kuanɛ kɛ li̱i̱p ɛn garɛ ti kɔn in duɔl la kumɛ Warap in an duɔl kumɛ Kiɛɛr, la kumɛ Ja̱a̱nä, kuanɛ jɛ li̱i̱p kɛ mɔ bɛ la̱t rɔ, kɛ mɔ ci tuɔɔk. Diɛw jɛ ca ŋa̱c kɛn garɛ Bul diaal, garɛ Bul ti kɔn ka̱n ŋa̱c, lɛr tha̱a̱ŋ a la nyɔk thiecnä, ba lar yɛn dhol, dhol mɔ maruf ɛlɔ̱ŋ, kä gua̱n maruf rɛy Bulä, kä ciɛ man ni ti ŋa̱ckɛ, ti gɔw rɛy Bul ti ŋa̱ckɛ. So go̱rɛ jɛ, bia dhol ɛmɔ, bia jɛ naŋ tɔ̱ɔ̱c kɛ mal kä bia Bär bin ca bär jɛ ko raan cia bi lɛ nyɔk jɛ cɛ jiɛn nhiamdun bɛ raan dhol Warap. Cɛ bar ci jiɛn cɛ wä. Thil ram mi ciɛ käp ɛ guäth mɔ. So mi tɛ ram mi ciɛ thur kä dee gɔaa dee na jɛ kä thur ɛ dee bi guic ram inan ci raan bar. Ɛn ɣöö raan bar mɛn ɛ kɛ dee rɛ kam di̱t bulä. Ti kɔn in te kɛ Jubɛ. Thaban ŋän mi la ji̱ in i̱ ciaŋ ji̱ Jubɛ. Cä wee cuɔth thi̱n in ji̱ Jubɛ. Ɛ cäŋ nak kɛ raan nhiamdiɛn. Ca ilɛ jɛ jiɛl a puɔl a ji̱ in i̱ yɛn dhɔɔl ɛ wunɛ ni guɔ̱rä kä Jubɛ rɛy gaat tu bay thur rɛydiɛn. Gaat rɛ tɔ bay thur rɛydiɛn. Ɛ wa̱a̱ kɛ cie marä bä gɔ̱a̱r ta̱a̱ dhɔr Taban, ta̱a̱ dhɔr Tut Kɛw, ta̱a̱ dhɔr wut min cual ɛ garɛ mi Thayip Galwa, ta̱a̱ dhɔr Korea, ta̱a̱ dhɔr wut min cual ɛ Riek Gai Kok, ta̱a̱ dhɔr wut min cual ɛ ŋa. Bi rɔɔd mi gɔaa ta̱a̱ dhɔr Gatwec Mai. Nakä na cin ti dhɔr Gatwec Mai nakä ji̱. Ja̱ŋ mi ɛ wut riɛr la näk ni te rɛy dhɔaar kua̱r dhal a kɔŋ näk kɛ ni kɔn te rɛy dhɔaar kua̱r. Jɛn kualɛ juni yɛn dhɔɔl kɔn tia̱k kɛ Jubɛ ta̱a̱ dhɔr kua̱r, ta̱a̱ dhɔr kua̱r. Ba kɔn thuk ni yɛ. Bɛ dɛl yɛn bay lɛ na baŋ. Tɛr pa̱ny mi wur mɛ nakä jɛ tɛɛr ɛ ko̱o̱r gan bulä ti kɔn te ko̱o̱r kɛ kɛ. Tɛr pa̱ny ɛ walɛ mɛ. Di lar ɛ ɣöö jɛn nakä jɛ rɛy nhiam ko̱o̱r ɛ wur. Mɛ nakä nhiam ko̱o̱r. Lakin kɛ kui̱ kä wun nɛ ba i̱ wä na ja̱ŋ ram kɛɛl ɣɔr bɛ dɛl di rɔ lɛ col kɛ di na lɛ näk kɛ di na lɛ luä. Tɛr pa̱ny ɛ wi̱i̱ nɔɔni wä ba wä na ni ji̱ ja̱ŋ lɔr di bar nhiam na ceri kɛ jiök wä bar ra tuk. Dhɔr bar kɛ ra thik kɛ wi̱i̱ car. Di̱t ŋur ji̱n ŋuɛ̈t kä bar kä na̱k kɛ ŋuan ji̱ ŋur ti̱i̱t ɛ Jubɛ. Mi ci rɔ mat rɛy ŋuɛ̈t ɛmɔ. Mi pen yɛ wä rɛy ŋuɛ̈t ɛ Jubɛ. Ŋuɛ̈t ɛ Pangak, ŋuɛ̈t ɛ Diet. Finally tɛkɛ letter mi ca gɔ̱r. Letter nan ca gɔ̱r ciɛ post biɛ wä jiɛk kä post mi cɛ gɔ̱r Dɛn Tɔn Dup. Biɛ wä jiɛk thil letter mɔ biɛ kuɛn. Letter mɔ gɔ̱rä kɛn ji̱ SPLM, lap ji̱ kumɛ Kiir, gɔ̱rä kɛn Ja̱a̱ŋ, gɔ̱rä Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cikɛ wenɛ kɛ letter mɔ. Cɛ kɔt ni diɔ̱k thi̱n ji̱n biɛl ɛ kuɛn dɔ̱ŋ buɔ̱ŋ ni rɛ wä nyɔk moc. Cɛ lan diɔ̱k thi̱n letter mɔ mi ca gɔ̱rä Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cɛ garä mɔ kulɛ gɔ̱r warɛgak wurɛ ko̱r Pangak kɛ mɛ lɛl kɛ Pangak kɛ. Mɛ ca tɛɛrɛ gɔaa tɛɛdi. Cɛ kulɛ nyɔk gɔ̱a̱r ram mɔ tɛkɛ Minister of Defense, kuɛlɛ gɔ̱a̱r jɛ Minister of Defense. Kuɛlɛ gɔ̱a̱r jɛ kuɔr, gɔ̱a̱r jɛ Col Thɔn, kɛ gɔ̱a̱r jɛ CDR yɛ lap wurɛ cɔal Paul Nɛŋ. Cɛ kulɛ jiök kuɔr, kɛ warɛgak la jiök nɛr Jubɛ. Wiaa kulɛ jɛ warɛgak bia jɛ bɛn kɛ Jubɛ ni kɛ maktab ni kiɛn ji̱. Cɛ kulɛ wen ɛnɛ kuäär warɛgak mɛ bä gɔ̱a̱r ji̱, mɛ gɔ̱a̱r ji̱ kɛ kui̱ kɛ wen ɛnɛ ko̱r Pangak. Bɛ jɛ, cɛ rɔɔdɛ bi lor ɛn ko̱r Pangak. Kä mi ci ko̱r Pangak rɔ bi lor kɛ jɛ wen, ɛ ɣöö kɔn, thi kɔn raan, thi kɔn raan mi mɛ ku ko̱r coordinate. Yan thi ram te telephone, mɛ dee gua̱a̱th dhɔɔl kulɛ nyoth dhɔɔl kɛn wuni. Nyɔk kuën warɛgak mɛ bi yɛ guic ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ lar nɛnɛ kuɛ a lɛ guil in ko̱r Pangak di kulɛ tɛɛr di kä ko̱r Pangak. Thilɛ coordinator mi tekä Pangak. Kɛ ɣöö ŋa̱r Pangak diaal. Ŋuan nɛy ti kɔn tekä IO, ŋuan nɛy ti kɔn tekä kumɛ. Ŋuan nɛy ti kɔn tekä IO, ŋuan nɛy ti kɔn te dɔɔr lap kɛ White Army. Canɛ kɛ bi luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bat raan ji̱ rɛydiɛn. Te na go̱r ran kä ŋa̱r Pangak kä ŋuan ɛ White Army ti dee kulɛ kɔ kɛ dee go̱r telephone mɛ dee gua̱n a kulɛ ŋa̱c dee na kulɛ bo̱. Yɛŋɛ jɛ gɔaa nɔnɔ. Tekɛ go̱rä ran, tekɛ go̱rä ran mɛ dee kulɛ moc kɛ telephone, mɛ dee na kulɛ bo̱. Ram ɔ ka̱ jiɛ kɛn rɛy dhɔɔlɛ. Tekɛ go̱rä ram ɔ coordinate mɛ dee ko̱r kulɛ coordinate. Mɛ dee kɛ kulɛ a jiök bo̱ wian mɛnɛ White Army jɛn guäth mɛnɛ. Kä dhɔɔl tekɛ guäth mɛnɛ, kä yuɔr mac guäth mɛnɛ. Cikɛ thil raan kä Pangak. Wiaa guɛlɛ jɛ warɛgak bia kuɛn gɔaa jɛ lar yɛ cieŋ dan dhɔɔl ca liŋ kɛ ni lar kɛ cikɛ lään kä duŋ Nasir. Dhɔɔl cikɛ lään kä Nasir wun ni ɛn coordinator ko̱l a tɛɛr rɛydun. Ram ba näk ni yɛ la tɛɛr rɛydun. Ca lään dhɔɔl Pangak. Ŋuɛn Pangak ca lään kɛn ko̱r mɔ wun ni ram mi la nak ni yɛ la tɛɛr ni rɛydun. Cɛ te raar. Ram mi nak kɛ yɛ cɛ te raar la tɛɛr rɛydun. Bɛ kul te telephone la ruac yɛ nyɛn. Telephone ni ca kɛ naŋ kɛn. Cikɛ wä mi cikɛ cop. Ca telephone ni wä da. And then ca tha̱a̱ŋ na ca thul ta̱a̱ŋ ni moc kɛ telephone ni. Kua lɛ coordinate ni kä Jubɛ kɛ telephone ni. Telephone ni kuɛ la nyuɔth ɛ gua̱a̱n ti thi̱n. Kɛn ɛ gua̱a̱n an in min jiääk in te na thi̱n. Ba kulɛ wä bo̱o̱n ɛ gua̱a̱n an ti dhɔl thi̱n. Ɛnɔnɔ cɛ thil kä kɛ. Ca wä ni coordinate cɛ thil. Cikɛ thil coordinator. Nyɔk kuën ɛ gɔaa warɛgak mɔ, please, dämaar kä nyimaar, warɛgak mɔ cɛ post kä Dɛn Tɔn Dup. Kuën ni moc waŋdu. Yɛn i̱ ti kɔn in canɛ gɔ̱a̱r moc waŋdu. Biɛ wä jiɛ wä ca lar kɛn ɛ gɔaa wä nɛnɛ ko̱r Pangak min jiäk kɛ jɛ kä kɛ min ca luäŋ ni jɛ. Ɛ wä thikɛ coordinator rɛydiɛn. Thikɛ ram ɔ coordinator rɛydiɛn. Ko duŋ ëëdan tekɛ coordinator kä duŋ Nasir. Ɛ jɛn ɛ ci na thɔr kɛ Nasir. But täni mɛ ca kɛl mistake kɛl mi ci la rɛy jɛ kuay la jiɔ Nuɔr kɛɛliw. Nuɔr mi tɛɛr ɛ ko̱r la länɛ Nuɔr, Nuɔr ɛ ram kɛl, ɛ gat kɛl, Ɛ ram kɛl mɛ ca Kuoth ɛ nuɔɔr ni gua̱a̱ bä kɛ thi̱n. Cikɛ gööl ɛ nuɔɔr. Cikɛ gööl. Yɛn kuala jiön yɛ yɛn ɛ nɛnɛ mɛ yɛ tuɔɔnɛ kä Nasir. Ba kam kä Pangak, ba kam kä Köpɛ, ba ku te na guic kä ko̱r ba tɛɛr di. Mɛn mɛ nɛn bi nath ɛ tha̱a̱ŋ na guic kɛ ni jɛn ko̱r mɛ ba tɛɛr di. So tha̱a̱ŋ na ti kɔn ya ti a loc ɛ jiɛ kɛn ciɛ kɛ gar Pangak mɛ a loc ɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Talpun ni kiɛn diaal. Thilɛ ni ruac kɛ kɛ nɛn ji̱ raar ci ruac kɛ lɔ̱ŋ ruac kɛ nɛy ti ma yɛn. Kä nɛn nɛy ti kɔn in te kä Jubɛ thil ram yɔr kɛ kä mi ka̱k talpun Jubɛ kɛn jɛn kualɛ gɔnɛ warɛga cia wä jiɛn warɛga. Kä bia kuɛn bi tha̱a̱ŋ kun nyɔk lui̱ŋä nɛy ti kɔn in ca jiɛ kɛn mi kiri yɛ jiɛn warɛga. Bi ŋä jiɔ dɛŋä jäni kä warɛga mɔ bɛ wä kuɛn. Gɔrɛ ŋä kä kɛ Messenger bɛ wä jɛ kä jiɛ warɛga bi yɛ kuɛn bi lɔ Jubɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bi lɔ Jubɛ tɛth bi ŋa̱c wä gar Pangak ca coordinate gɔaa duɔɔr kɛn. Kɛn dhɔl te piny cikɛ nɛy te raar nɛy te piny. Ca coordinate kɛn gɔaa duɔɔr ca talpun ni kiɛn diaal ca kakä ji̱ Pangak kä Jubɛ. Cikɛ ruac kɛ ji̱ Pangak te kä Jubɛ. La̱r kɛ nɛn nyin kiɛn tal ca ŋäc tekɛ wuni. Gua̱a̱n tekɛ thi̱n ɣöö tek la jiök na te nɛy rɛy ruɔ̱p ɛ wuni gua̱a̱n tekɛ thi̱n ca ŋäc. Jɛn kueckɛ gua̱a̱n ba bo̱. Kueckɛ gua̱a̱n dee bo̱ kä kɛ kueckɛ ɣöö dee kɛ bo̱ wuni kɛ ca ŋäc tekɛ wuni. Ɛ jɛn in gua̱a̱n inɔ la wäkɛ rɛy ruɔ̱p ba rɔ thil rɛy ruɔ̱p ba rɔ nyɔk luny rɛy ba rɔ nyɔk luny guäth in tekɛ thi̱n. So ko cä kɛ jiɔam idan mi cɛ te mi lɔ jul te kä bia rɔ thur la wiaa rɛy ruɔ̱p ni gua̱a̱m anan kɛ gua̱a̱n tiath thi̱n bia rɔ thur bia ruac bia rɔ nyɔk bɛ rɛy dun. So bia rɔ nyɔk bɛ rɛy nath so nɔnɔ. Ɛ jiɛn diɛ lar yɛ. Jiɛn diɛ lar yɛ wä nɔnɔ ɛ jiɛn ni ci tuɔɔk. Warɛga mɔ wiaa kuɛn ɛ jɛ bia wä jɛ. Ɛ wä duɔɔr mi cɛ yɛ mam kɛ min jol rɛw dɛ cia cɛ nyɔk mam. So mi cɛ yɛ mam dɛ min cia pɛl kɔn nuɔrä. Mi ca kɔn nyɔk mam ɛ mi cɛ kɛ du Nasir. That mean canɛ pɛl mɛ ya na nyɔk ko̱o̱r rɛydan. Ɛ ba moc kɛ talpun nä ba gua̱th kɔn diaal ŋa̱c. That mean canɛ pɛl ɛnɔ. Lakin kɛ ɣöö pɛl kɔn kɛ ɣöö kɔn ca nuäärä do̱r pɛl pɛl. Yɛ jakä ɣöö ci na talpun nä ca kä ga̱. Ca nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛ ya ŋa̱c kɛ lap riɛk ji̱ Jubɛ. Nɛy ti kɔn nuäärä kɔn te kä Jubɛ ɣöö jɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ nuäärä te kä Jubɛ. Ca ga̱ raar ɛ dhɔl. Ca ga̱ raar ɛ ŋuɛ̈nä kä Pangak. Ti kä ruac kɛ ji̱ Jubɛ. Mi a talpun ɛn nɛ duŋ Jubɛ ro̱r ɛ guɛc jɛ duŋ Jubɛ ni la päl ni jɛ. La guɛc kɛ ni jɛ wänä lɔrä cärɛ mi ca cärɛ mi cɛ lät. Ca jɛ wi̱c jɛ lɛ̈ɛ̈n ni thi̱n jɛn kual gɔnɛ warɛga thi kɔn coordinator. Mi gɔaa ko̱r Pangak. Kä män täädi män ɛn ko̱r bi ri nyɔk tuɔɔk kä Nasir bä bikɛ thi coordinator mi gɔaa. Män ɛn ko̱r bi ri nyɔk tuɔɔk rɛy lɔk kä mɔ bä bikɛ thi coordinator mi gɔaa. Män ɛn ko̱r bi ri nyɔk tuɔɔk rɛy Jubɛ dee rɛy dhɔran bikɛ thi coordinator mi gɔaa. Canɛ kɛ bi jakä bi te coordinator mi gɔaa in muɔɔr. Thilɛ coordinator ni banɛ nyɔk banɛ kɛ nyɔk jakä bi te coordinator cärɛ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Jɛn dee lar yɛn cärɛ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö bikɛ te coordinator. Canɛ jɛ bi nyɔk nyɔk ɛn ɣöö nɛnɛ te ram mi te rɛydan. Canɛ jɛ bi nyɔk kɛ nyɔk bikɛ te coordinator mi te rɛydan. Coordinator mi te rɛydan mɛ bikɛ kula jiök kɔn ɛ guäth ɛmɛnɛ. Tɔɔl ɛ kɛn ɛ guäth ɛmɛnɛ. Canɛ bi nyɔk kɛ nyɔk. Jɛn dee lar yɛn canɛ jɛ bi nyɔk kɛ nyɔk at all ɛn ɣöö ba te ram mi jiök ja̱ŋ kɔn ɛ guäth ɛmɛnɛ kä thɔɔl kɛn ɛ guäth ɛmɛnɛ. Ɛ kä cakɔ wian ɛmɛnɛ cop cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk whether kɛ Nasir, whether kɛ Maiwut, whether kɛ Bentiu, whether kɛ rɛy lɔkä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk banɛ raan banɛ nyɔk kɛ jakä wä bɛ kɔn ŋa̱c kɔn guäth ŋa̱diɛn ɛ wä raandan tɛk kä Jubɛ. Ɛ dholan ɛ dhol ni dhol ciëndan. Ɛn ɛ dhol ciëndan kɔn ji̱ Pangak ni dhɔr mɛn tɛ dhɔran. Ramɔ ɛ raandan. Ɛ cuɔn jɛ nyɔk kɛ jakä wä nɛnɛ. Ɛ bɛ ŋa̱c nɛnɛ ɛ bɛ kui̱ muaŋ kɛ kɛn gat rɛ kɔn jiön kɛ kɔn thi̱n muaŋ kɛ kä Jubɛ ca päl ɛ dhɔl nɔnɔ. Diɛ wä jɛ ci na lään thi̱n kä good news kä kɔn diaal ɛn wä nɛnɛ warɛganan mi wiaa wä kuɛn. Bia jiɛ ɛn wä jɛn ɛ good news kä kɔn diaal. Warɛga mɔ mi wiaa wä kuɛn. Bia jiɛ ɛ good news kä kɔn diaal. Bia jiɛ kɔn diaal. It is very, very, very good. Canɛ nyuɔth jɛ ja̱ŋ ɛn wä kɔn nuɔrä lä nɛ kɛɛl. Canɛ nyuɔth jɛ ja̱ŋ ɛn wä kɔn nuɔrä. Kä la̱t nɛ kɛɛl. Canɛ nyuɔth jɛ ja̱ŋ wä kɔn cakɔ ji̱ ŋa̱c ji̱n ja̱ŋ. Canɛ nyuɔth jɛ. That's the good thing cä nɔɔk ɛŋɛn dɛn. Canɛ nyuɔth jɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn bi lɛ nyɔk kɛ mislead. Cɛ kɔn bi nyɔk kɛ mislead ɛn ja̱ŋ. Kä cɛ kɔn bi nyɔk kɛ jiö i̱ talpon ɛ bɛ kula yɔr ɛ bɛ nuɔr kula jiö ji̱n yɔn ni jiön kɛ tiaw ni. Ba kula jiö dhɔl i̱ ya ci wun ɛ pɛy cakɔ cop guäth mɛnɛ. Kɔn nɛ thar guäth mɛnɛ. Kɔn nɛ guäth mɛnɛ. Ca päl ɛ dhɔl ɛn täri. Ɛn jɛn ni diɛ lar yɛn wä diaal wä lɔ jun tɛk. Mi wä tuɔɔ kä Pangak, bia gɔc kɛ bia dɔal kɛ liŋ. Kä wä tuɔɔ wä ri nyɔk tuɔɔ kui̱ Nasir, bia dɔal kɛ ni nyɔn kɛ liŋ. Kä mi wɛɛr nyɔk tuɔɔr rɛy nuɔɔrä kä ma kä luŋ ciök bia dɔal kɛ liŋ ɛ gua̱a̱ ba nyɔk kɛ bar nyɔk wä thi̱n ɔ. Thil communication ba nyɔk jek kɛ ŋa̱c jɛ cɛ ŋa̱c kɛ ɣöö duɔɔr mɛ nuɔɔr mi ciɛ pɛl kä kɛɛl cɛ ciɛ jɔk ciɛ nyɔk kɛ rɛwdɛ. Nuɔɔr thi diɛ pɛl kä kɛɛl ciɛ nyɔk pɛl kɛ pɛl rɛwdɛ. Cäŋ ani ciek nuɔɔr thi diɛ pɛl kä kɛɛl ciɛ dee nyɔk pɛl pɛl rɛwdɛ. Ni la buɔt kɛ ni gat nuɔɔr ni gat dhɔl tɔt mi yɛ pɛl kä kɛɛl. La jiɔ ji̱ mëëdan ni cat mɛ kɔ lat. Ta̱a̱ gat dämaar mɛ ta̱a̱ gat dämaar gat Kokap. Gat Kokap kɔŋ gat yal ji̱ mɛ Kokap. Ji̱ mɛ Kokap ni mëë te ni ni kä kɛm kä Panyidoth. Tɛkɛ thaadɛ mɛ gɔaa kidɛ mɛ ca ɛn ko̱n ɣärɛ jɛ kɛ tɛ ram mi ciɛ ko̱ thaam mi gɔaa kä kɛn ciɛ mandɔɔni. Thaam mi la jälɛ kɛ jɛ thaam mi duŋ gɔaa lɔŋ ciɛ ku jɛ gat dämaar thaadu mɛ käm ni ɛŋä. Ŋän wee mi wa yio̱w wä jɛ kɛ pay mi bi kulɛ ko̱ thaam mɔ thaa dhɔl ti nyin tiɛn ci mɔ thaa ram mi di̱i̱t mi thaam ɛ thaa ram mi di̱i̱t. Ɛn bɛ kueŋ mi wa kɛ next month mi wun a wä ka̱p wee bi bɛ ko̱ thaa. Mëë ci next month ben cu ben jiɛn ba America. Ɛn nɔ tɛkɛ 4 years. Jim tɛkɛ 4 years kɛ 5 years, I believe. Tɛkɛ 4 years kɛ 5 years. Kɛ tɛkɛ 3 years bɛ kɛ 4 or 5. Ɛn guɛth mɔ. Pay dap ni gurɛ ni nyamiri. So mëë ɛ tuɔl mëë cɛ ben America mëë cɛ kula ni wut. Cɛ tɛnɛ kɛ gɔlɛ tɛnɛ pany tɛnɛ gɔlɛ ŋa dämaar ni Jim ɛ Kokap. So mëë yɛ tuɔl gat nyɛriɛda Jim ɛ Kokap. Cɛ ŋä bɛ jiön ni uncle cɛ jiön cɛ la dee wur mi di̱i̱t. Cɛ ŋä bɛ jiön uncle duŋ thaak kä dee mëëdan ciɛ par wee thaak dee mëëdan ni naŋ mëëdan ni cieŋ jiön ni biɛ koŋä. Ɛ bä ki̱i̱dɛ bɛ dɔl. Ɛ bä ki̱i̱dɛ bɛ dɔl. Ko gat cɛ duɔl päl wee. Gat mi ciɛ mɛt ciɛ ɣɔn ciɛ mɛt di ni jɛ nɛ. Ɛ kä ca mɛt ni jɛ wee cɛ ben mɛt kɛ mɛ wee ci ben pay yɛ bek kɛ ŋä wee cɛ kɛ pany pin dee ko thaa. Cɛ jiɔ gat dämaar ka ɛ päl wee thaa du puc. Lakin mä nhɔk kuthɛ ɛ bä duɔl rial kä kɛ jɛ. Tuɔk ɛ pek nɔ kɔn jɛ. Kɛ wä kulɛ guilɛ gat kä cɛ la ni wut te pany cɛ la ni wut te ni kɛ cieen te na gat kɛ. Lakin mëëdan ëë cɛ la̱r mëë cɛ rɛ mëë cɛ mɛr kɛ jɛ guiy jɛ duundɛ mëëdan ëë cɛ naŋ. Ŋuɔ̱t ɛ kuɛ ti la dɔɔl ŋa jɛ uncle. You deceive me, you tell me you will do this. La dɔɔl ŋa la dɔɔl ɛ jɛ gat dämaar cɛ mɛn ji̱ ci bɛ jiɛn ŋän. So gat cɛ duɔ̱ɔ̱r pär wi̱i̱. Gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ci but mɛn di jɛ mɛn ni rɔɔdu. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi but mɛn di jɛ mɛn ni rɔɔdu. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi but mɛn di jɛ mɛn rɔɔdu. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi but mɛn di mɛn rɔɔdu. Ko la jɔl ji̱ guiy lɛɛr. Biɛ mɛr kɛn kɛl ɛmɛ but ci rɛw di nyɔk. Biɛ mɛr kä kɛɛl. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r biɛ mɛr kä kɛɛl but ci rɛw dɛ nyɔk. Nuɔ̱ɔ̱r biɛ mɛr kä kɛɛl kä rɔaadɛ kä kɛɛl kä rɔaadɛ biɛ mɛr thi̱n ci rɛw dɛ nyɔk biɛ nyɔk mɛr. Mɛ a kɔn mɛr kä kɛɛl a na kɔ can jɛ ŋa̱c kɔ kɛ naath. Cɛ tuɔɔk ko̱r Nathɛr ɛ mam kɛnɛ kɔn ca na ko̱o̱k thi̱n canɛ jɛ ŋa̱c. Ka ɛ ŋa̱c ko̱r ɛ ba nyɔk ɛ ba te nuɔ̱ɔ̱r ba nyɔk ko̱o̱k. I believe ɛ ŋän dee ŋa̱th ɛ jɛ thi̱n nuɔ̱ɔ̱r ba nyɔk ko̱o̱k. Ŋa̱th ɛ jɛ ŋän thilɛ nuɔ̱ɔ̱r ba nyɔk ko̱o̱k. Mɛ lar ɛ yɛ mɛ bia liŋ one day nɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn te kä Jubɛ na Taban mɛ kurɛ wä na Taban nɛ mɛ. Wä ca jiɛn piny thimɛ liɛŋ kɛ thi̱n ɛ kɛn. Ɛn piny thimɛ liɛŋ kɛ thi̱n ɛ kɛn ɛn piny kä thimɛ jiɛ kɛ thi̱n ɛ kɛn ɛn piny. Ɛ jɛn kulɛ wek kɛn a Taban nɛ wä ni na vice president kɛ wä ɛn piny. Ca ga̱ thɔŋ mi ŋuɛnä. Thilɛ mi ŋa̱c kɛ piny ɛ wä ŋuɛnä wä kɛ di la̱r kɛ ŋuk kɛ la yɔr kɛ bi raan gat däma gat däma ŋän yɔr ni ji̱ kä kɛ Jubɛ te pa̱ny. Ji̱n dit ben Jubɛ di lɛ ben di lɛ ben duel gɔrɛ bɛ jɛ a gua̱n dit cɛ gɔrɛ ben gɔw nɛ wä ni mɛ. Gɔw nɛ rɛ cieŋ ɛ wä nɛ. Ëë kä ji̱n derɛ wa Jubɛ dun jiäkɛ la jiäkɛ ni jɛ Jubɛ dun jiäkɛ ci na wä mi na̱k kɛ na rɛ Jubɛ mɔ. Ca ŋa̱n nä ɛ nyin ka̱a̱c di kɔ liɛŋ kä social media ba jiök ka̱a̱c ba jiök gua̱n dit ŋa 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 ca nä cieŋ dan ci te cieŋ i̱. Bɛ telephone wä gä ko ca thuɔ̱c a ŋa̱c ɛ dhɔl. Ko dhɔl liɛŋ kɛ kɛ lan kä social media ti liɛŋ kɛ kɛ kɛn ɛ gɔaa. Wä tɛm mi tuɔɔk walɛ mɛ kä Jubɛ liɛŋ kɛ jɛ dhɔl ɛ ba ŋa̱c kɛn ŋuɛnä. Cieŋ gat mi tɔt ciɛ dɛ mɛ te pa̱ny ji̱n ɛ wur Jubɛ. Dee jiö Jubɛ na̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ciɛ mɛ pay dhɔl dhol bulɛ mɛ pay barɛ. So yɛn ŋuanɛ ci lɔc tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Cɛ la tɛth lɔc mi di̱i̱t bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl kä Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yɛ gaŋ. So kapɛ jɛ wun ɛnɛ communication dun jɛ te kam nɛ kun kä jɛ te nɛn kɔn ba yɛ luäk kɛn jɛ ŋa̱th kɛ yɛ. Bi Kuoth bɛ yɛ luäk luäk bɛ ben cɛ wä ci luäk bi ben. Cuɔr la diɛɛr bia luäk cɛ dee mär ben bi luäk ben. Thil ram bi kɔn luäk ba kɔn luäk banɛ ran jiɛ one day mɛ bi kɔn luäk. Ran mi bum mi tɛɛr iko̱r. La luäk ji̱ Kuoth a cäŋ cɛ thil ram mi ci bi luäk Kuoth ben luäŋ ko̱r biɛ tɛɛr biɛ tɛɛr bɛ ŋɔak Kuoth ben luäk. A Kuoth lo̱o̱ dee ɣöö di̱i̱ni ɛ ɣöö dee ti kɔn la wä pɛn dɔɔr dee ti kɔn la yuɔr kɛ piny bi wä pɛn dɔɔr. Ca gua̱diɛn ŋäc ɛn dhɔɔl bokɛ nɛ rɛc. Ba i̱ bo̱o̱ bɛ nä nɛ i̱ tɔt cɛ bi nä nɛ i̱ ti ŋo̱r kɛ kɛn. Ba na bo̱o̱ kɛn ca bi nä nɛ 1000. Ba nä nɛ i̱ da̱ŋ dhi̱i̱n ɛ bä kɛl i̱ kɔn ci Kuoth kɛl ɛ naŋ. So ɛ jɛ nan in gɔaa nɔ ɛ nɔnɔ. Ɛ luɔ̱k Kuɔth bä nɔnɔ cuɔr la bot ɛ Kuoth ɛ cɛ kɔn luɔ̱k. Ɛ nɔnɔ luɔ̱k Kuɔth bä. Kɛ Kuoth lo̱k ɛ kɔn kɛ ɣöö ɛn buɔ̱m ɛ a yuɔr piny buɔ̱m la näk ni nyin ŋuan buɔ̱m ɛ kual a yuɔr rɛy muath ni rɛy gan. La näk ni nyin ŋuan kɛ ɣöö ti Kuoth ɛ kɔn kɛ lo̱k ɛ kɔn. Le ɛn luɔ̱k Kuɔth le nyin luɔ̱k nan dee luɔ̱k ni kɔn kɛ mäc. Ɛ ran diɛn ɛn luɔ̱k ɛn luɔ̱k ɛ kɔn ɛ Kuoth kɔn wä rɛl te di pa̱ny. Wa rɔ kul jiɛ ram luɔ̱k kɔn bɛ kul ɛ pa̱a̱r ŋu. Yɛn dee la̱r yiëë ɣöö luɔ̱k Kuɔth bumɛ le nyin luɔ̱k ɛn an la̱r kɛ. Ɛ dirɛ ɛ raan kä ji̱. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham Gattuaŋ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham la̱r kɛ Gattuaŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Yɛ dial muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. So ɛ jɛn nɔnɔ. Ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ca lo̱m ɛ ja̱a̱ŋ. Ca wä lar ja̱a̱ŋ ni Clubhouse ca wä ni dee. Yak ŋɔ̱ŋ ni na muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ɛ? Näk nuɔ̱ɔ̱rä ŋɔ̱ŋ na muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Lar dɛn tɔ̱ŋ. Jiön nuɔ̱ɔ̱rä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cäkɛ jiö bɛ te ni pinydun ɛn tham ɛmɔ, bɛ kueth ni pinydun, bɛ te ni pinydun yɛn ja̱a̱ŋ ɛn tham ɛmɔ. Ba la lɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba kiɛ ni pinydun. Ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ lo̱o̱n dundun. Ɛn tham ɛmɔ cɛ duth thi̱n, cɛ duth rɛydun yɛn ja̱a̱ŋ. Kuɛ ca gar kɛɛl kuɛ ŋäl jɔw la̱c ba ti gulin ɛ ki̱n ɛ cɛ jɛ la̱r ni jɛ yɛ cɛ duth rɛydun ɛn tham ɛmɔ. Ba bi nuɔ̱ɔ̱rä la bä kä cio̱wdä ba bɛ kiɛ ni puɔ̱nydun. Ɛ bia ŋa̱c ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ɛn tham ɛmɛ ca kiɛ ni puɔ̱nydun. Ciɛ thɔm ɛ ba la wä ca go̱o̱r ɛ thɔm ɛ ba kiɛ ni puɔ̱nydun yɛn ja̱a̱ŋ. So cɛ duth thi̱n ɛn thɔm. So jɛ lar yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Lɛl na jɛ, jɛ wä kä ja̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. So jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛ wä nɛnɛ ba bɛ lar yɛ lär kä ɣöö tɛ dhol bulä mɛ yanä. Kä dhol bulä mɔ. Nakä jɛ, ci na thok guäth kurɛ, gar pan gak ca warɛga gɔr wer kä dee tɔn du. Biɛ wä jɛ kä cɛ post kä timeline. Biɛ wä jɛ ma kä riɛ jɛn wala gɔr ŋä kä jiɔn ŋä jɛn kä warɛga biɛ wä kuɛn. Biɛ kul ŋa̱c wä ci kuoth ɛ diɛn cɛ pel. Ɛn wä thi ram ca jiɛ kɛn wä dee ko̱ tɛr kä pan gak. So jɛ nɔnɔ, ba bi mal kuoth bɛ ti yɛ kɛɛl, bal na muɔŋ na walɛ.